Bonjour, bonjour azot tout. Koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot atèr la pou parl dé resèt ke nou fé isi La Rényon. Zordi nou va préparé dé zariko vèr avèk de la sosis fimé. Alor, zot lé pa oblizé de mèt de sosis dedan ou de viann, in, zot i pé konsomé tèl kèl. Moin, ma préféré fèr de sèt fason, puiske mi èm bien konmsa. Alor, va falloir anou dé zariko vèr ke zot va pran le soin de koupé, nétoiy ali bien konm k'i fo, anlèv le ti filas andan. Épi, moin la koupé lé zariko vèr. Sa lété in ti pé tro gro, moin la koup ali an dé. É sinonsa, moin la fann o milié pou ke lé zafèr i kui pli vit. Nou va pran dé sosis fimé ke nou la fé bouyir o préalab é nou va fé revenir sa zis dan la marmit pou fé rouzir ali, konm i di, épi rann in pé son ji dan luil. Alor, kan nou la fini, nou va retiré zistoman lé sosis andan. Nou va pa fé kui dirèkteman avèk lé zariko vèr parske, bon, ba, va ni an soso é le bi lé pa de fèr konmsa. Kan nou la fini de fé revenir lé sosis ashté préalableman, konm i di, dan in sharkitri, si zot néna la shans, nou azout dé zoignon dan luil ke lé asé sho. É zot i pé réazouté ankor in ti pé d'luil dedan parske lé zépis na tandans a boir in pé luil kan nou fé frit ali. Donk, fé bien rouzir lé zoignon ansanm. É moin, mi itiliz, konm mi di azot, in fé asé vif. Alor, dan sèt resèt-la, moin la itiliz du sèl, du poiv é de lay sinpleman. Pa voulu tro konpliké la sitiasion parske, bon, moin noré pu mèt du zinzanm a l'intérieur ou ot shoz. Donk, moin la préféré fèr de fason sinp. É mi rapèl azot ke la kuizine ke mi fé, sé la kuizine ke nou pé trouvé fasilman dan le plakar. Donk, pa de sousi d'alé rod zépis partou dan dé komèrs ousa i trouv pa. Kan lé zépis la fini bien revenir, konm zot i voi sur limaz la, nou va tourn ali, mèm ke lé griyé in ti pé lé zoignon, lé pa grav, puiske va fé resortir in ti pé le gou du kroustiyan du zoignon dedan. Mé par kont, lay, i fo évité de tro fé griyé konmsa, parske lay i devien amèr si nou fé frit ali tro, nou fé kroustiy ali. Mé lamèrtim de lay i parvien osi du kèr ke néna dedan. Défoi, banna i kraz lay, i mèt le ti kèr ki, pou pousé la, banna i mèt sa dedan. É sé sa, la plipar du tan, i rann le lay amèr. Nou fé bien revenir, nou pran nout tan, konm zot i voi. Ladan, i azout pa bonpé dolo, mé moin, mi va azout kèlk gout zis pou ke la vapèr i remont andan. Sa i fé pa an sos, sa i fé de fason sèk. Épi konm nou la pa prékui lé zariko vèr, parske néna dé jan i prékui, in, donk i pas a lo sho, donk i fé kui in ti pé. Moin, le bi sété pa sa. Le bi sété de fèr an sort ke tout i kui ansanm é ke lé zépis ke moin la mèt dedan i infiz dirèkteman dan le zariko, li kui an mèm tan avèk, é non pa fèr shodé le zariko avan. É apré, nou néna osi dé jan ki mèt a bouyir lé zariko, a blanshir lé zariko, mi diré, dan dolo avèk du bikarbonat de soud. Anfin, sé sak mi fé pa, mi fé rarman sa. Moin, mi préfèr itiliz le produi de fason natirèl, konm zot i voi la. Épi, dan tan lontan, se resèt-la, lé jan té i azout du vitsin dedan. Mé moin, moin la pa azouté, vi ke le vitsin, banna la détèkté ke sé in produi ke lé trè itilizé dan l'indistri sirtou, é sé in produi ki donn mal de tèt, ki pé fèr avoir azot dé migrèn, li lé pa bon pou la santé. Donk, moin la siprimé le vitsin a l'intérieur. Mé néna dé jan i mèt toujour, in. Donk, si sa va dan lé restoran aziatik, tousa, isi a La Rényon, la plipar du tan, zot i mèt se égzostèr de gou, sétadir le vitsin, pou pouvoir doné du gou a zot pla. É la, moin la pri dé zariko vèr fré, in. Fo évité lé konzélé dan se resèt ke nou sa fé la. Parske si nou pran du konzélé, bon, li sra bon, mé li va flétri fasilman, li va fèr dolo dedan é lé pa tro, tro gayar pou manzé. Voilà, nou la fini tourné bien lé zariko. Nou la vi ke lé zariko lé asé krokan. Lé zariko vèr, si lé bien tann, la poin de sousi, in, lé asé krokan. Nou va mélanzé tousa avèk lé dé sosis ke moin la mi dedan. Mélanz ali, nou lès ali a fé vif. Nou va kouvrir tousa. É nou va lès tout le ji infizé, le sosis fimé infizé andan, zot va oir, lé gayar mèm pou manzé. Voilà, la rosèt la fini, sé in pla ke zot i pé konsomé tèl ke sé, konmsa la, avèk le pin ou sinonsa avèk du ri. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. À bientôt.